Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws, ob peb hnub no lawv muab peb kaw, peb yeej tsis xav nyob hauv tsev li na. Tab sis mas nom tswv muab peb kaw hauv tsev kom peb nyob hauv tsev, lawv kuj tsis yog kaw peb, tab sis mas lawv kom peb nyob hauv tsev ib lub hlis no. Thaum ntej lawv mas lawv hais tias yog 20 hnub xwb, tab sis mas yog hnub no ces lawv ho muab pauv, muab ua ib hlis kiag. Ces nyob hauv tsev no tau ib hlis nkaus, laj nyob sab plaws li. Nej ho puas laj nyob li kuv thiab? Kuv mas laj nyob kawg. Qhov na yus nyob hauv vaj hauv tsev xwb yus twb laj nyob mus no, cov neeg uas thaum yus mus raug kiag lub txim nyob hauv nkuaj ne ho yuav laj nyob npaum cas, yog 20 tawm xyoo no ho puas laj nyob? Yog kuv mas ntshe laj nyob heev, rau qhov nyob hauv tsev ib hlis no kuv twb laj nyob. Ua, ob hnub no hnoos tsis, tso kis cua hnoos xwb na, tsis yog covid na. Hnub no tsis muaj dab tsi thiab tab sis mas yuav los tham txog ib qho me ais, kuj tsis me thiab ntau thiab. Tham txog qhov lub xuaj no, lub xuaj nyob ib hlis hauv vaj hauv tsev tsis muaj dab tsi ua li no. Cov nyob rau uas toj siab tsis paub tias nej ho nyob li cas, cov nyob hauv nroog ces ho nyob li cas, tej nej tsis paub. Tab sis mas lub xuaj los nyob ib hlis hauv vaj hauv tsev li no mas zoo li no, lub xuaj kav tua ib lub hlis no, raws li kuv pom thiab kuv kuj pom tua tsees, kuj hnov tua tsees, thiab thaum kuj pom nyob hauv Facebook tej, uas social media tej, lub xuaj los nyob li no, muaj tej khub niam txiv lawv sib ceg plaws na. Khub niam txiv sib ceg vim li cas? Vim xuaj los kav tua no tsis laib ua hauj lwm yam, tsis laib ua hauj lwm, tsis muaj hauj lwm ua, tsis muaj nyiaj siv, tsis muaj dab tsi noj, me nyuam quaj vij voog, yuav noj ub noj no yus tsis muaj nyiaj rau, ces mas no ces niam txiv sib ceg. Cov muaj lais daij, muaj laj muaj kam, muaj lag luam ua kuj tsis luaj twg, ho cov nrhiav hnub noj hnub xwb ces txom nyem na, txom nyem. Me nyuam quaj vij voog, tshawb dab tsi rau noj los tsis yog li lawm. Los ho yog tias tej tug tsis muaj los nws ho ua qoob ua loo los rau hauv vaj hauv tsev, muaj txhab mov tsis txhawj. Tab sis cov tsis ua liaj ua teb nyob hauv vaj hauv tsev tsis muaj txhab mov yuav noj xwb, khwv nyiaj yuav noj hnub dhau hnub xwb, ua li Nplog hais, has xaub kis kham xwb. Tab sis mas muaj tej tug mas has xaub kis xaub has kham kis kham xwb thiab. Zoo li ntawd, tsis muaj tsi thiab tab sis mas vim muaj ib co lawv sib ceg, lub xuaj no cov niam txiv sib ceg hauv vaj hauv tsev, hais tias niam tsis mus khwv ub khwv no, khwv npaum ub npaum no los sib ceg, me nyuam quaj vij voog yuav noj ub noj no tsis muaj nyiaj yuav. Lub xuaj no na, lub xuaj no kav tua ib hlis no muaj tshaj plaws na, kuv pom thiab kuv kuj hnov thiab. Tab sis mas txhob xav txog qhov ntawd, yuav tsum los sib pab, ob leeg sib pab, ib niam txiv yuav tsum sib pab, thiab ib qhov ntawd qhov tuaj tsis yoo xwb tsis tuag na. Peb cov Hmoob tsis zoo li Nplog, peb cov Hmoob ces noj mov tais mov ntse dej xwb los noj tau. Txawm tias tej tab laj lawv muag khoom kis kis los yus noj mov ib teg mov ntse dej lub kua txob ntsu ntsev xwb tsau plab noj no 10 hnub noj tau na. Nplog li Nplog noj tsis tau, tab sis peb Hmoob noj tau. Tsis muaj tsis noj los yus noj li ntawd xwb nyaj tsis tuag. Tab txawm thaum puag thaum uas dab tsi tsov rog thaum yus pog yus yawg lawv twb yug niam yus yug, yug niam yug txiv tau. Sab mais ntawd khiav tsov khiav rog tsis muaj liaj muaj teb ne, nyob hav zoov noj qos ub qos no, cawm txoj sia xwb luag twb nyob tau. Qhov nyuag covid lawv muab yus kav tua hauv vaj hauv tsev no xwb, yus ho nrhiav tsis tau rau cov me nyuam noj no mas kuj phoj dhau thiab. Tab sis kuv hais no kuv hais rau cov uas tsis muaj txhab qoob txhab loo nrog luag, tsuas yog tias khwv hnub noj hnub xwb. Ho cov muaj txhab qoob txhab loo nrog luag, cov uas ua lag ua luam zoo cov no nyaj yuav tsis txom nyem. Ho kuv hais mas kuv hais rau cov uas khwv nyiaj hnub noj hnub es thaum zoo li no ces ob niam txiv ho los sib ceg, nim tim koj tim kuv tsis tawm mus qhov ub qhov no nrhiav nyiaj no mas nyuaj kawg. Yog li ntawd ua siab ntev ntev dhau qhov no mus rov qab mus. Tab sis mas nej ho los nrog xav thiab.